Dobre, miláčik, si to ide, super. Výborne, Izabelka. Rovno si daj lyže, rovno, nebrzdi. Tak, super, výborne. Žmurk. Dobre. Super ideš, dobre. Kubo, aspoň sa usmej. Čo je? Čo sa hneváš? Super, výborne, Paťko. Paradička. Adamko, ty sa držne, že zletíš. Dobre, super, ale sa drž. Čau. No poď, majster na lyžiach. Len sa drž. Super, dobre vám to ide. Šponge bobovia, pome. Dobre, dobre, Oskar.